Iting to kisay na Basic Mission Director Reven Go de thang ina ongkoi ding hin ha ai zoi na ma jong vai hau ma imani na bang hile china section na tawan loi sukina section na tulai takina Mission Director len kai mani na tua hangina hitenga sialian boy ei lokela pasien na sem ding ina ap thei ding ina kanun tang na to pan ke ma jong Hong hoi sakai manina to pa tunga lungdam na chu ka ko he sei sung in than nai ta he igam sung pen khan chi takin ki khangina lok chi takin jong kilo pa a thula ma jong ki paina ki chi tak kim ma sana la sem tho mun khat ong sim ningina pi ta ma sa alian ni an eu som le sagi mi kem pe za ta bolin thu pi mi te na i tun la pasian za tak bolin kumpi pa zong na za tak un mi kem pe it ding a chi khite anwaya thu up pi te na chi ki kyau se hi toy manina mi kem pe za tak ding na ki bat pi te it deu ding china pi tai na lai ong na kha ong na gel ai ma bangina to pan e te tan chedin athakina thu phang hi sakta hen amen Basic Mission Director in ama kudaya ap ding to kisai ong kin ai manina tuni na section 4 Mission Director min to hi ilokila pasien na isep copy ding ap na anei hini ina New Eden local ten thukim na tak to nangyen naw omma bangina Basic Mission Department thukim pi na to ei khianga pasien nang sem ding ina Basic Evangelist Event Sin Kang Lian zai su min to sam hi ne ama yang ting to he no le ama to kisai na thukim na ahi ma bangina hitenga tu ni tu hun tu liana kipanina isia hidinga mundanga akikoi ki masia hiding he mundanga akikoi ki masia ichi tapte September kha chengina mission committee singleya kile dinga tua panina apianga sui omthei eventually pen asom tin phawai manina tua dana amun atuam toma gal dowina akikoi koi ai manina ama jong hiteng omsuak ding tu kumchi bang omthei lawa thunget na hat bolela Basic conference yang omthei dinga tua dan ahi keilela mun danga kitu asak dingin ikampan le adang khatin lai ding sidan mo amau hitam pen kichiang tan ai manina nga suak the nga suak lo thei chi pen ilung sim sunga thei sa pa le hang hoi ding hi thu vai khang na khanna a pol pi na doctrine bangin thu na hil na nei den ding hi ni na pol pi kimakai na bailo bangin tung sia noi sia te to kizob na te man takin namakai ding he sumna sumle pa ya kikemin siang tho takin nanung ta ding he lina numei vaya gen ban na a om lok na dingin nakikem ding he ngana nai ngan ji vaya nakikem ding he to pa na tapa thakin thupang tiak sakta he amen Sadawa mang masan ni abang lian to pa Jesu kapasia tuina to pa nang manasem di himuna atu di natapa chin kang lian to pa on namin to sathau zubi kahi manin nang ma sathau ni na te hisakin la ho to pa on nang ma in to pa namisat ding te umpi David te akipanin nazat ding te sathau na jut jangin nang ma khain ompiin again thute nungta in asak late nungta in agal do na te agwal zo na anga ba ang main toni in nang ma minto sathaw kazun nawina ama ading in lo chin na daw paina hisang yata in he sathaw ina to pa lo chin na daw paina dinga o abol te na abol hiet lo ding hi hima ta sele to pa nang ma minto zang ni kal manuna hi sathau thupa hong tiak sang ya ta in sathau nang ma khut sunga konga to pa Jesu ka basian no ni kan te ding ni le ni ke na ni ngai ni mo ke na to ka ni le
Amen. Hallelujah. Vang lian tong pa sa Isu kabasia. Natapan ha biyak sakin tuwata na to pa ng manase. Oto pa o anay kani aka apunin to pa nung sasak na ama natapa ay mabangin. Tunin to pa o ng maging alok ng palim sa narong pay na to pa. O namito sa kausutin. Iweden lo kila. Oto pa pa nulit dile. Nama tulong dam na tute. Situ'y kalundang na tute. Gending ito pa. Tu'y na. Kuni tuhon tu akipanin kipsak na ni kahit manon. Ikipsak na na to pa nang makipsak na isang yatahin. Natapay na to pa. Tuwagin siyangin. Aging kia o gingte ina. Azamay tenin nuntang na yeta. Chanen mite nila to pa o na isang yatahin. Amay nuntang na maazong to pa. O akut bikte akipan. Akalsuan natin akipan o inkuan kima bago kima abasu abatong natin akipan o do pa kampan na pula jute akipan ahi na bang kimkepe na hoy na nabang na to tuan yatahin nang maton pinanga sa kinla himo na sungin ko pinite to kiinyatin kilemyatin nuang kisang yatin kikenglang yatin tau pa onu pa bangina tau pa o kut kat to ke kat khai banga na asem kom diam na tate isang yata ite maom suin achi alu te dam sakinla nang mahoy natin mo sakinla ama to kom di ahi asangam no maazong athakin tupang ye sakyata dam lo chena pu nan na do gilo ka gilo na sep chena Covid nan na tuang kasi ngayon nan na tuang tela kazong nang may to pangkip sa kila doy gilaw na septe na huy lakaleng kentyan koziyang lakaleng kentyan o hazam na bumleng aleng doyleng kauleng teto kiper sang niyata na hoy natin omela amay nunta nale ake akut tema mazong nawalen na sang niyata upate to kiit kilem sa kila upate to pa ukut katoy ke kalkay mga na sempom diam le hikuan ni wede ko to pa ko ti ading begel ko zambu badi ina aman pa natapa hisang yata nang ako sunga apin Jesu naminin tukong yedi amen natukit bole uchiang chang ton pi biak Jesu namin than na nga ta he